Helo, croeso i chi Rhys yma to. A heddi ni'n mynd i fod yn tynnu llun ar thema Chwpan y Byd. Chwpan y Byd Cyda'r 2022. A i ddangos cefnogaeth i dîm Cymru, ni'n mynd i fod yn tynnu llun cwpl o'r cefnogwyr, a wedyn ni'n mynd i fod yn rhoi geiriau yn y llun hefyd. Gallwn ni fod yn rhoi geiriau y Wal Goch, neu gallwn ni fod yn rhoi Chwpan y Byd, gallwn ni fod yn rhoi Together Stronger, sy'ch chi'n moyn, neu fe allwch chi roi unrhyw beth, gorau chwarae, cyd chwarae, unrhyw un o'r slogan yna yn berffaith. Felly, does dim rhaid i chi gopio'r union eiriau sydd gyda fi, ond mi na i ddangos i chi sut i greu ambell i berson yn fy stael i. Okay? Felly, peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw tynnu llun ein gwynebau ni. Felly, tua gwaelod ar y chwith newch rhyw fath o siap i gwpan. A mae'r top yn mynd i fod yn weddol o fflat, dim yn syth o draws, jyst rhyw fath o linell crwm bach. I wneud y het bwced, ni'n dod o gwmpas ychydig, fel rhyw fath o soser. A wedyn dyma'r man pwysig, newch yn siŵr bod lle, dychmygwch eich pen chi ble bydde top y pen, mae eisiau gwneud yn siŵr bod yr het bwced yn gallu ffitio pen y person. Okay? Wedyn, bathodyn Cymru ar y top, gwddwg, coler, a wedyn mae lan i chi wedyn ble mae'ch breichiau chi'n mynd i fynd. Gallwch chi gael breichiau syth i fyny, gallwch chi gael breichiau ar led, gallwch chi fod cael un braich lawr, un braich i fyny. Os ych chi eisiau gwneud ffrind i'r person yma, gallwch chi gael un braich mynd o gwmpas o ffrind arall a'r breichiau eraill yn yr awyr. A dwi'n credu mae dyna beth dwi'n mynd i wneud trwy hyn. Felly, copio yr un math o beth. Ni'n mynd i fynd am y ni gwpan ni ar y linell crwm ar draws y top. Mae gyda ni'n het. Mae gyda ni'n bathodyn. A wedyn mae gyda ni'n gwddwg eto. Coler. Nawr trwy hyn, ni'n mynd i fod yn rhoi llaw yn dod o gwmpas, felly braich yn dod o gwmpas. Felly, ni'n mynd i ddechrau gyda'r person yma. A ni'n mynd i fynd ar draws ychydig bach. Sylwch ni, mae dal digon o le gyda fi ar y gwaelod fan hyn, ond mae'r braich wedyn yn dod mas. A wedyn yn mynd un mawr a un bach fel yna. Okay? Felly mae gyda ni law a mae gyda ni fawd. Does dim eisiau chi roi pob manylun o ran y bysedd i mewn. Okay? Mae hwnna'n ddigon. Braich arall y person yma yn mynd i falle mynd lan fyna wedyn. Okay? Newn ni benderfynu ar hwnna nes mlaen. Braich y person yma wedyn, mae'n mynd i ddod mas o'r ochr yma. Dyn ni ddim yn mynd i gallu gweld ei gyd. Felly beth ni'n mynd i gael fan hyn yw bawd a llaw, yn debyg i beth oedd gyda ni fan hyn, ond wedyn mae fraich chi yn diflannu tu ôl. Okay? Felly, dyn ni ddim yn gallu gweld gweddill i grisau yn y dim byd fel yna, ni dim ond yn mynd i weld i fraich chi fyna. Okay? Reit, ni'n mynd i wneud breichiau allanol y ddau ohonyn nhw nawr, felly, dychmygwch ble mae'ch braich chi'n mynd i fynd, yr ysgwydd a'r fraich yn dod mas fyna o dop y coler. A wedyn yn mynd i fynd ffordd na'r un peth yr ochr arall. Yn mynd fel lan, draw. A mae'n dibynnu ble ma'ch, os ych chi ychydig bach bellach draw i'r chwith, falle bod gyda chi le i roi mwy o'r fraich na mewn, mae lan i chi. Mae'n dibynnu ble chi wedi cyrraedd. Nawr nôl i hwn, ni'n mynd i orffen gyda braich y person yma gynta. Felly ni'n mynd i fynd am lawr a ffordd na. A wedyn mae braich yn rhyw fath o hanner diflannu tu ôl. Braich y person yma wedyn, dyn ni ddim yn gweld lot o fe, yn y gyd ni'n mynd i weld yw gwaelod y crys yn dod am lawr ffordd na. Okay? Gwaelod y crys yn dod am lawr. Wedyn, gallwch chi roi'r bath o dyna mewn. Wedyn, os chi eisiau rhoi ychydig o streipiau,
Rhoi chydig bach o fanylion, does dim rhaid rhoi manylion yma mewn. Ond maen nhw'n gwneud edrych chydig bach yn well. So felly mae gyda ni ddau berson yn ei crysau. Y breichiau'n dod i fyny wedyn. Unwaith eto, does dim eisiau manylion. Dwi'n dueddol o rhoi rhyw fath o ddwrn mwy na lai yn gwynebu fyny. Does dim eisiau i chi roi bysedd unwaith eto. Mae croeso i chi os chi moyn. Ond i fod yn onest, dwi ddim yn credu bod angen. Felly dyna ddau gefnogwr yn barod. Se chi moyn, gallech chi fod yn ychwanegu mwy a mwy a mwy ar eu pennau nhw i wneud wal goch gyfan, se chi eisiau, a sgrifennu cwpl o bethau yn y gwynebau eu hunan. A sylwch, dwi ddim yn rhoi gwallt mewn, dwi'n gadael y fel ma fe, ac os dwi yn hoffi gadael i bobl ddychmygu pwy yw'r bobl yma. Gallai mae cefnogwyr Cymru'n dod mewn bob lle well un. Felly dwi'n gadael nhw i fod i ddychymyg pobl. Mae croeso chi roi cwpl o blant mewn. Just rhoi fath o'i dolyn a llun ychydig yn llai, gwyneb ychydig yn llai drws nesau iddyn nhw. Dwi wedi gwneud cwpl o hynna yn y gorffennol. Gallech chi hyn o gael plentyn ar ben y sgwyddau. Un o'r cefnogwyr sy'ch chi moyn. Mae hwnna'n hollol lan i chi. Nesa. Unrhyw arall i wneud y Chwpan y Byd. So mae gyda ni cefnogwyr ar draws y gwaelod. Dwi'n credu bydde fe'n syniad da i ni roi y cwpan ei hun mewn. A mae'r cwpan ei hun, felly newn ni ddim roi ei gyd mewn yn gyfan. Newn ni ddechmygu bod e'n y cefn i'r ochr. A wnaeth hwnna roi gwaglau ni ar y top wedyn i ysgrifennu unrhyw eiriau bydden ni moyn nes mlaen. Felly i wneud Chwpan y Byd, a dyma ble bydd eisiau pensil yno chi dwi'n credu. Dwi'n aml yn defnyddio rhywbeth crwn taclus i fynd o gwmpas. Does dim byd y fi fan hyn. Felly, maddeuwch i fi os yna newythydd hwn yn iawn. Ond mae eisiau chi, gyda'ch pensil, i wneud cylch cyfan. A yn ysgafn, byddwch chi wedyn yn gallu rwbio y rhan top i ffwrdd. Felly, sych chi'n wneud cylch cyfan fan hyn. Jyst fel bod chi'n gallu gweld ble bydd top y cwpan, byddwch chi wedyn yn gallu rhoi eich het arno fe. Os ni'n mynd i roi het bwced ar ben yn Chwpan y Byd ni. Ond be dwi'n mynd i wneud yw dim ond wneud hanner gwaelod y cylch sydd ar top y cwpan. Felly dwi'n mynd i fynd rownd ffordd na, fel bod fi wedyn yn gwybod bod gyda fi pig, yr het, yn dod ar draws. Ffordd na. Dyna big yr het. Wedyn, jyst newid yr ongl ychydig bach. Canol yr het. Oops. A wedyn mae gyda ni dop yr het. Mae bron o bod yn edrych fel haul yn gwisgo het. Os ydych chi wedi wneud cylch cyfan gyda'ch pensil chi, mae hwnna yn rhoi syniad i chi o ble bydd y cylch yn mynd. Fe allwch chi dal rhoi eich het i mewn yn y lle sy'n edrych yn synhwyrol, a wedyn rwbio gweddill y cylch i ffwrdd, ac os bydd dim angen gweddill llinellau'r cylch. Gan bod fi'n defnyddio pen di yn syth, mae fe'n haws i fi wneud y ffordd hyn. Wedyn nesa, mae gyda ni rhyw fath o berson, neu cwpl o bobl sy'n rhyw fath o dal y byd i fyny ar Chwpan y Byd. Felly, dwi'n mynd i roi pen i mewn fyna. Wedyn mae gyda ni freichiau ar led sy'n mynd fyny a fyny'r ochr yna. A wedyn yn dod lawr, meddwch chi feddwl, mae Chwpan y Byd yn drwchus ar y top, a wedyn mae'n mynd chydig bach yn dyneiach a wedyn yn dod mas eto. Felly, ni'n mynd i gael hwn yn mynd ar draws ffordd na. So, mae gyd yn mynd mas o'r dudalen sy'n iawn. A dyma goesau fe yn hir hefyd. Mae goesau fe'n hir fel ffordd yna. Wedyn, mae gyda ni fel y llinellau chydig yn mynd lan ffordd yma. A gwaelod y cylch. Mae gyda chi y byd. So, gallwch chi ddychmygu rhan o'r byd fan hyn. Wedyn, dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth pa ran o'r byd yma.
Gallwch chi liwio hwnna mewn yn air neu lliwio gwahanol o felyn felly ar gyfer y rhan yna. Wedyn, i gario ymlaen gyda siap y gwpan I hun, beth sydd eisiau ni wneud wedyn yw dod nôl a mas. Felly mae fe yn gylch ar y top, mae'n dod mewn yn denau'n grwm a wedyn mae'n dechrau mynd mas eto. Okay? A gwaelod y coesau y person yma wedyn, mae gyda ni ychydig o streipiau yn mynd ar draws ffordd yna. Okay? Ychydig o streipiau yn mynd ar draws. Os ydych chi fel fi gyda ychydig bach yn gallu dod mewn fan hyn hefyd, mae chi ddechmygu bod y streipiau'n cario ymlaen, a dyna waelod y cwpan. Dyn ni ddim yn mynd I adael rhain yn blaen. Dwi ddim yn hollol siŵr pa fanylion yn union sydd yna, ond ffordd da o lenwi fyny fan hyn yw I roi ychydig bach o streipiau llinellau a'r hap I mewn. Ffordd yna. Ia? Wedyn, nawn ni wneud yr un peth yn y streipen ganol fanna, a nawn ni wneud yr un peth ar y streipen waelod ffordd yna. Iawn, so felly mae gyda ni Chwpan y Byd, mae gyda ni'r cefnogwyr, ychydig bach o manylion fynd, felly bod ni ffili gweld yr holl fathodyn tro yma yn yr het yma, felly bod ni'n mynd mas o'r dudalen ychydig. Mae'n hollol lan I chi. Mae'n fi mynd I fod yn edrych fanna, a wedyn I gael ychydig o'r pwythau, y stitches, ar yr het bwced. Dwi'n rhoi rhyw 3 streipen fel yna. Felly dwi'n weddol hapus gyda fel mae'n edrych ar y funed. Mae dal gyda ni lot fawr o le, sef beth sydd angen arno ni. Mae'n dal lot fawr o le gyda ni I roi yn geiriau ni mewn. Dwi'n hoffi cael rhyw fath o border yn mynd o gwmpas, felly ar y funed mae'r gwaelod wedi cael ei selio, mae'r ochr chwith wedi cael ei selio. I gau y top, dwi'n mynd I roi ychydig o gymylau. Os mae'r tywydd yn cytar, felly bod dim lot o gymylau yna, ond mae'n eithriadol o boeth. Felly gallen ni fod yn rhoi haul mewn a hefyd. Okay, felly dwi'n mynd I roi cymylau mewn ar draws fyna. Gewn ni yr haul jyst yn dod o'r cornel top fyna, a felly bydd hwnna'n rhyw fath o cyfateb i'r cylch melyn neu air sydd gyda ni'r ochr yma hefyd. Gallech chi wedyn, mae'n hollol lan I chi, gallech chi fod yn rhoi pêl droed lan fan hyn os ych chi moyn. Neu unrhyw beth ych chi'n credu, gallech chi roi un o'ch chweilwyr pêl droed Cymru Ysgwain, neu gôl, awyren, gyda cymaint o bellter I bobl I deithio allan I Qatar. Dwi'n mynd I roi pêl droed, dwi'n credu. Felly, dwi'n mynd I roi, unwaith eto, dwi'n mynd I drial llanw fe gorau fi'n gallu. A dwi ddim yn mynd I dynnu llun y bêl gyfan. Felly, dwi'n mynd I roi rhyw fath o gylch. Neu hanner cylch fel yna mewn. A wedyn cael y bêl. A wedyn gewn ni rhyw fath o, wel, dychmygu bod rhywun wedi cicio fe. Felly be newn ni? Mae wedi dod o'r cyfeiriad fan hyn felly, felly gael cwbl o linellau I gam-wrth-gam zigzag yn mynd ôl ymlaen. A wedyn gewn ni cwbl o linellau fan hyn. Felly o Gareth Bale, neu Ramsey wedi cicio'r bêl. Reit o draws yn sgrin ni. Okay? Reit o draws y dudalen. Felly ni hyd yn oed os ych chi'n dychmygu hwnna'n tu ôl. Felly fod yn dod draw fel yna. A wedyn lle ddod mynd tu ôl o cefn fyna. Mae gyd yn dibynnu ble yn union ma'ch llinellau chi'n dod. Felly mae hwnna nawr yn edrych yn eitha da, mae'n edrych bod wedi cael ei gicio draws y cefn. Gwagle, dwi ddim wir yn licio gwagle sy'n agos geiriau mewn yna, felly dwi'n mynd I roi ychydig o wair yn y cefn fyna.
Mae hwnna'n gyfle i roi ychydig bach o wyrddni mewn yn y llun hefyd. A wedyn dwi'n dod i y rhan olaf sef y geiriau. Mae croeso chi roi unrhyw eiriau chi moyn mewn yna. Fel wedys i'r blaen, Together Stronger, Chwpan y Byd, Chwpan y Byd 2022, gyda'r, beth arall gallu gwneud, gorau chwarae, cyd chwarae, hollol lan i chi. Dwi'n mynd i roi y wal goch, dwi'n credu gan bod gyda ni y bobl yma fan hyn, ond gallech chi roi gymaint o bethau chi moyn, gallech chi roi popeth mewn, gallech chi hyd yn oed rhoi enwau y garfan mewn, so chi really eisiau cymryd eich amser a rhoi enw pawb lawr. Felly, be dwi'n mynd i wneud nawr y wal goch, felly ni'n mynd i fynd a draws, y pigyn bach gyda fi'n sticio mas hwnna, so dwi'n mynd i fynd i fyna. Felly dwi'n rhoi y wal ar y top, gai y yn fach fan hyn, os mae wal goch yn fwy pwysig. So, syth i fyny. A mynd ar draws y top yna. So, gyda fi. Wedyn, mae eisiau fi gael wal, felly dwi'n mynd i fynd un bocs, 2 bocs, a wedyn mae trydydd bocs fi, wal. A wedyn goch, felly mae eisiau 1, 2, 3 llinell sy'n creu 4 bocs. Okay? So, gen i wal, felly lawr o'r top, 2 waith. A dwi'n hoffi nhw'n weddol o drwchus i wneud yn siŵr bod e'n amlwg beth yw'r lythyrau. Nesa, felly lan o'r gwaelod, petrial. A wedyn mae eisiau bocs bach uwch i benne sydd ddim yn cyffwrdd yr ochrau. A wedyn dwi'n mynd i fynd draw, lawr a draw. Felly ni do lawr ychydig bach ar y ongl. Trial gwastraffu cynlleied o le a phosib. Cofiwch fel wedys i, os ych chi angen stopio y fideo ar unrhyw ran, yn enwedig pan ni'n gwneud llythyrennau, yn croeso i chi. Okay, un o'r pethau mwyaf pwysig yw bod pobl yn gallu darllen beth chi wedi rhoi, felly os oes rhywbeth ddim cweit yn edrych yn iawn, mae werth rhywbeth fy mas a jyst wneud unwaith fach eto. Right, so y wal, wedyn goch gyda ni, so reit ar y pen fan hyn. Dwi'n fynd draw lawr a wedyn bocs bach. Lliwio'r bocs na mewn. Lle wneud y llinellau mewn llinellau dwbl i wneud ei sefyll mas ychydig bach mwy. Wel dim ond cylch yn y canol. Wneud yn siŵr bod ddim yn cyffwrdd unrhyw ochr. I ddechrau'r bocs ar yr ochr dde. Liwio fe mewn. A wedyn i orffen, petrial yn dod lawr o'r top. Petrial yn mynd lan o'r gwaelod. A dyna ni, y wal goch, dwi'n weddol o hapus da hwnna. Cofiwch, os oes unrhyw ran i chi ddim yn hapus da, cerwch nôl drosto fe, a newch eto. Dwi'n weddol o hapus o hwnna. Be sy'n eisiau gwneud nawr yn amlwg yw mynd mlaen i liwio fe. Mae croeso chi lliwio nhw be bynnag i chi yn moyn. Os chi eisiau newid styles y crysau, neu gorchuddio y dudalen gyfan gyda pobl, mae croeso i chi wneud yna hefyd. Mwynhewch y tournament, a gobeithio gewch chi hwyl yn lliwio a'n creu campweithiau i gefnogi tîm Cymru. Pob lwc i chi, a yn ôl yr arfer, os oes rhywun eisiau rhannu unrhyw beth, mae croeso chi wneud hynny ar Facebook, neu Twitter, neu Instagram, Orielodl, Rhys Padarn. Diolch yn fawr i chi am wrando, a welai chi to.